Lo matou Tama o ngā Matou te faafetai atu i lenei lava taeao matagofie. O se taeao faapitoa mo se tasi o tinā po o se tuafafine foi ia i matou i lona toe saunoa. Faafetai Tama o le lagi ona o le toatele o i latou ua malaga mai e molimauina lona toe sauniga. Matou te tatalo ina ia i ai lou agaga e faatasi ma i matou taitoatasi, ina ia faapea ona taunuu ma le manuia lona sauniga. Faamanuia i aiga e galua, aiga tetele, aiga taulagi, o uo ma ee masani o faatasi mai i lenei aso. Faamanuia foi i le o taitaia lenei lava sauniga. Faamagalo foi matou i mea uma matou se maleu ai. Matou te ole atu ai i le suafa o lau Afioga Iesu Keriso. Amene. Sister Coker, one of the sister of Lafoina, will share with you the eulogy for Lafoina. Sister Coker. You're a jerk, you know that. I wish I would have shot before I came. I'm gonna kick you. Talofa. Talofa. Good morning. Faafetai i le alofa o le Atua ua tatou aulia mai lenei taeao fou. Faafetai i le alofa o le Atua ua feala mai ai tatou i lenei taeao fiafia. Tatou te olioli ma fiafia iā Iesu Keriso lo tatou Faaola. Faafetai, faafetai lava. On behalf of my family, we would like to say thank you for being here and celebrating going home of our sister, Lafoina Baby Pa'ala.